Ma siis Aivar, jah, sa räägid kahest asjast, et esiteks, kuidas selle interneti Hiiumaal on ja kuidas ta võiks luua eeldusi, parem internetiühendus töökohti võiks siia juurde tulla ja teine lugu siis see, jah, et kas on üldse lootust, et keegi Tallinnast mõnest, nagu on kombeks öelda, silotornist tuleks siia Hiiumaal kadakate vahel ja naudiks ja looks meil kõigile paremat elukeskkonda. Nii, sa andsid küsimuse päris täpselt ette, aga sellise noore poliitikuna ma tahaksin muidugi ajada seda juttu, mida mina tahan ajada. Aga ma püüan teemas püsida. Ehk mis puudutab riigi töökohtade Tallinnast väljaviimist, siis selles suhtes kindlasti töö käib ja töö peab jätkuma nii meie poolt kui ka siis riigihaldusministri eelkõige tasemel, et ehk et ära veenda kas riigiasutuste või mingit organisatsioonide juhte, et nad liigutaksid oma töökohad Hiiumaale. Omavalitsuse poole pealt meie peame olema valmis vastu võtma inimesi ja pakkuma neile ka, noh, ma ei tea, minu pärast kas või mingisugust pinda olmeks, pereks ja nii edasi. Et, ja see kõike sünni kindlasti ühe päevaga, et sellega tuleb edasi tegeleda. Nüüd, internet. Kas see, internet. Inimene on ühendatud internet ja annab tal automaalselt tööga? No internetiga on niimoodi, et kaasaegses maailmas internet on väga-väga oluline. Minu isikliku linnangul on kiire korralik internet üks tõhusamaid viise selleks, et siduda inimesed ära oma tööga väljaspool keskusi. Näiteks ka maapiirkondades, noh, võtame maapiirkonnaks nagu Hiiuma siis tervikuna, mitte ärme teda hakka veel eraldi lahtelda. Et see on kahtlemata võimalus, absoluutselt. Et ja ma loodan, et see ka õnnestub meid, aga nüüd selle põhiteemale lisaks tahaksin tõmmata seda asja natuke laiemale pinnale, et internet on ju ka tegelikult ühendus. Et mida me Hiiuma kontekstis või ütleme selle ääreala kontekstis vajame, on kvaliteetsed ühendused. See tähendab kvaliteetsed ühendusi inimeste vahel, see tähendab kvaliteetsed ühendusi tööandja ja töötaja vahel, näiteks läbi selles oma internetikaabli. See tähendab ühendusi äripartnerite vahel. Ja tõenäoliselt teel tervet rida minu poolest kas või kultuuri pakkuja ja kultuuri tarbija vahel. Et need on väga olulised ja mul on väga hea meel, et Hiiumaa vallal on suuri teeneid selles, et me oleme vähemalt praeguseks ajaks ja loodetavasti igaveseks ajaks igavesti saanud üsna hästi toimima oma praamiühenduse, mis, kui me vaatame nüüd peale statistikale ja vaatame lisaks sellele ilusele soojale suvele peale tegelikult ka võimalustele tulla Hiiumaale ja noh, olla nagu üsna hästi kindlustatud reisikindluse mõttes, et siis see on hästi toiminud ja see on juba annud tulemuse, mis tähendab, et see on juba suure plussmärgi meile endile teeninud. Kas sa nüüd siis tahad Aivar öelda seda, et kruiisidega virtsu on nüüd siis kõik või? Ma tahaks küll loota, jah, et ma ei tea, keegi, kes rohkem teab, võib mulle täpselt öelda, millal süvendamine lahti läheb, aga fakt on Rukki kanalis. Aga fakt on see, et 15. oktoober hiljemalt lõpeb vee erikasutusluba, mis tähendab seda, et selleks ajaks peab kanal olema korras. Kokkulepe on, et regulaarne laevaühendus Rohuküla-Eltermaa vahel ei tohi katkeda ühegi reisi osas.
et selles mõttes jälle rasked läbirääkimised on olnud, aga me oleme selle saavutanud ja ka sügisperioodil tegelikult laevaühendus toimib normaalselt. Et seda tõesti väga tore kuulda ja jääme siis lootma, et vee erikasutusloa lõppemine ei tähenda seda, et praamid ei tohi enam kasutada vett. Et vahel on ikka nii, et Hiiumaal ja mandril saadakse mõnest asjast erinevalt aru. Aga ma küsiksin nüüd Ester sinu käest, et kui Aivar nimetas siin ka ühendusi inimeste vahel ja interneti ja kuidas sina nende Hiiumaa kogukondade hingeelu hästi teadjana nagu seda tajud, et kuidas Hiiumaal kogukondlik tunnetus on ja kuidas ja kas internet sellele kaasa aitab ja kuidas see asi võibolla saaks veel parem olla kui ta praegu on. Jah. Okay. Et tõepoolest maainimeste esindajana ja maainimesena ka ise siis nagu tahaks kosta jah tõesti meie eest. Et kahtemata on maainimestele väga oluline see, et oleks olemas kõik võimalikud taristu komponendid, teed, liiklus, kool, lasteaed ja nii edasi, käijale juures pood ka ja arsti juurde saamise võimalus ja kindlasti üks taristu komponentidest on internet. Et minu mõte on nüüd küll niisugune, et seltsid ja külamajad küll oma toimetamistega ja omavahelistes sidemetes mitte kuidagi hakkama ei saaks, kui internet ei ole. Ja loomulikult, mida kiirem ta on, seda parem ta on. Sest me kõik tahame toimetada, tahame üksteisel tegemistega kursis olla ja tahame teada ka, mis toimub väljaspool Hiiumaad ja tahame aktiivselt elus kaasa rääkida. Minul on nüüd küll... Ma olen päris pingsalt mõelnud selle peale, et mis moodi selle kiire internetiga edasi ikkagi saab. Et oli siin väljakutse, et võtke kätte ja tasuge teatud summa. 200 eurot oli see vist, kui ma ei eksi. Et registreerige ennast, kes on huvitatud sellest, et lairiba nendeni jõuaks. Ja siin kindlasti on olemas see probleem. Kas ikka kõik eakad inimesed külades üldse seda väljakutset teavad? Kuidas moodi neid küll ometigi teavitada ja samas, kuidas see vanem inimene, kes seal külas elab ja kelle lapsed on ammu lahkunud Hiiumaalt ja kas on lootust, et nad tulevad tagasi või mitte, ei ole üldse kuigi kindel. Et ei usu ja Urve raputab pead, ei tea midagi. Aeg teeb oma töö, võibolla hakatakse rohkem hindama seda, et elada maal, olla raskes õhus, kasvatama oma lapsi rahulikus keskkonnas. See, mina ei arva, et see päris pöördumatu on. See tuleb ainult, et meie silmad võibolla ei näe. Et kuidas sellega nüüd ringi peaks käima selle küsimusega? Et vana inimese jaoks see 200 eurot ei ole väike raha, kui ta peab selle ette maksma lootuses, et mingil ajal see lairiba tõepoolest tuleb. Samal ajal võiks ju muidugi, kellel on pered veel kusagil pöörduda laste poolde ja mõelda ja öelda lastele. Et kulla laps, ei ole sinu jaoks nii suur raha, võibolla sina teed selle maksu siiski ära selle nimel, et tulevikus äkki tekib sul mõte ja sa tahad see tagasi tulla. Aga siit seondub kohe küsimus, et aga kuidas ikkagi saab selle teavitamisega? Kuidas saab selle selgitustööga maa inimestele? Kes seda peaks tegema? Piskan selle küsimuse täitsa niimoodi kohe meelega õhku. Äkki rahvasest leidub see inimene, kes ütleb. Ma tean. Poolenisti vastuvalt ütlete, et külaseltsid võiksid sellega tegeleda, külamajad võiksid sellega tegeleda. Mina pakuksin välja, et sellega võiks teha ka külavanemad, siis kui nad meil ometi taas jälle olemas on. Mõtlemise koht. Aitäh! Suur aitäh ja nüüd me juba tegelikult jõudsime ka otsapidi lähemale reaalsele elule. Kuidas igapäevaselt tegelikult rohi kasvab ja muidugi teha suuri plaane ja ka internetikaablit vedada, mis on tehtud Hiiumaal siin valguskaabli näol, et ring on peal, aga Taavi on väga kannatlikult oodanud oma järjekorda ja nüüd ma küsiksin ja tegelikult sinu kui praktiku käest, et sa nüüd ka kõike seda juttu nagu kuulsid ja sa igapäevases elus oled IT-ettevõtja ja oma elamise ja toimetamise siia Hiiumaale sisse seadnud ja kas, kui ma juba edan, et see internet on tänapäeval ikkagi natukene selline samasugune asi nagu õhk, mida me praegu hingame ja me ei mõtle selle peale igapäevaselt või nagu elekter, et vajutad klahv ja tuli läheb põlema nii samamoodi, noh, et internetiühendus on üks selline nii-öelda
peaaegu basic komponent, et mida noh, võib-olla ei olegi niivõrd mõtet rõhutada, nagu puuraidurile on noh, kirves vajalik, et kuidas, mis mõtted sul tekkisid seda juttu kõike kuuldes, et kuidas internetiühendus sinu ettevõtmisi mõjutab? Tere. Ilma selleta ei saa. Ütleks nii, et kui seda ei oleks, siis ma ei oleks siin, ma arvan. Ma olen kui halb näide, et ma olen Kärdla linnas ja mu majas ei ole siiamaani juhet. Ma olen 300 meetri kaugusel Telia mastist ja see ongi mu internet, see on mu töö ja et ootan pikki silmi, et mingi kaabel Google liiguks, aga... Oled sa rahul? Noh, rahul on selline hetkel. Kas võiks olla paremini? Ja kui paremini võiks olla, siis mis täpselt? No võibolla just, et kui jäme see toru või see läbi õhu tuleb, see sul praegu on ja kas see on sinu ettevõtluse tarvis piisav ja kui jäme see toru peaks olema, et sa siis oleksid rahul? Eks vajadused kasvavad nagu tarbimisega ikka, et mida rohkem sa tarbid, seda suurem vajadus. Et ma ütlen, et 5 aastat tagasi ma oleks väga rahul sellega. Täna, noh, kuna mul on 2 last ja tänapäeval enam keegi telekat ju ei vaata ja telekas tuleb ka ju interneti kaudu, nii et kui mul lapsed vaatavad multikaid ja naine teeb arvutis mingid muud tööd ja siis mina pean kontoris veel midagi tegema, sest me oleme ühe internetidega, me oleme nagu selles mõttes, et kodukontor. Et mingid natukene puudu, et ma ütleks, et ma ei saa hakkama, aga alati võiks parem olla. Aga nagu ma ütlesin, et ilma selleta ei saa ja mis see point minul oleks, et ärme anname nendele inimestele, kes võib-olla tahaks ja jääda tööle põhjust siit ära minna. Aga ma ei ütle, et meile kõigil peaks valguskaabel tuppa jooksma, et see on nagu minu arust natukene nagu ülepingutatud. No kui ma nüüd meenutan seda 2 varasemat üritust, kus me oleme sinuga olnud koos ühes ruumis küll erinevates rollides, siis tegelikult esimesel 2 üritusel oli seal ka selline inimene nagu Kaarel Kodhas, kes täna siis, kui ajalehti ja teleuudised ja muidu uudised vaadata, on juba täna IT-ettevõtluses siit Hiiumaalt alustanuna samas suurusjärgus, kui on Skype ja TransferWise ja Taxify ja noh ikka võib, noh ma arvan, et me ei tee nagu, ei indaga nagu üle seda tegelikult, seda potentsiaali, selle ettevõtmise potentsiaali. Kahjuks ta nüüd ise siin ei ole ja ei saa vastata, aga kui me mõtisklisksime seda, et ei tea, miks tal see kontor siin Hiiumaal ei ole, et miks ta on nagu käis seal Silicon Valley's, okei, saad ta tuli tagasi, aga põhiliselt ikka vist Tallinnas ja seab oma ettevõtmise loomulikult globaalselt, et kas see oleks väga suur unistus, et mõni seda masti ettevõtte ühe oma, kas siis just pea, aga noh ikka tugeva arukontori koos hulga töökohtadega võiks olla kas Hiiumaal või Saaremaal või kusagil, kuidas see Urve näiteks sulle tundub? Sa oled, ma täpsustan veel natukene, et sa saaksid mõelda, kui sa vastus oli rõttu valmis, aga ma tean, et sina oled tegelikult ellu kutsunud ühe niisuguse täiesti ka müstilise ettevõtmise nagu Saaremaa ooperipäeva, mis ka ma kujutan ette, et kui algus hakati rääkima, et Saaremaa kuskil Kuressaarest oleks teha nagu ooperifestival, siis noh, oli nii, et vangutati pead ja nüüd... Nii, ma siin kohe sekkun, Peep, et kõigepealt väike parandus. Selle ooperipäeva idee oli ühe proua peas, kes oli muusikaõpetaja ja on siia maailma juhumest. Tema nimi on Milla Toon. Eraalgatus täielikult. Lossi hoovi õues, Kurestele lossi hoovis, õues, lagele taeval. Ja neid korraldas. Ja muidugi ooper on üks kallis ala, üli kallis ala. Ja siis tekis selline murdepunkt, kus tuldi omavalitsuse juurde ja öeldi, et kas nüüd tulete kaasa või see hea idee lendab vastu taevast. Ja siis tõesti omavalitsus tuli kaasa, aga mitte ainult. Olid inimesed, kes uskusid sellesse, et soomlastele ja Savonlinna ooperifestivalil on võimalik konkurentsi pakkuda. Aga oli ka väga palju neid, kes kritiseerisid, kurjustasid, pahandasid, kirusid ja nii edasi. Aga õnneks, kui ma siin nimetan mõnesid mehi, siis Aivar Mäe ja Paavo Nõgene ja mõned ka poliitilised inimesed, kes ütlesid, okei, aga põhiline on see, et saarlased ise tahtsid.
see initsiatiiv tuli sealt ja ise taheti, et see positiivne tahe jäi peale. Nüüd rääkides sellest internetist, et miks see võiks siia tulla selline seltskond nagu noh, kõik siin võrdlevad Skype ja TransferWise ja nii edasi, miks nad lähevad Silicon Valley's või on Tallinnas, siis mul on juhtumise üks perekonna liige, on tarkvaraarendaja ja Saaremal koolis käinud ja nii edasi ja ma olen temaga sel teemal rääkinud, see on küll 10 aastat tagasi juba, ma ütlesin, et noh, kas on mõeldav, et sa interneti ühenduse kaudu teed oma tööd. Ja ta ütles ühe niisuguse olulise asja, ütles, et hoolimata ühendustest, mis on virtuaalsed, elektroonilised, digitaalsed, peavad inimesed olema ühes ruumis, meeskonna tööd tegema ühes ruumis. See vajadus ei kao mitte kunagi. Ja nüüd sõltubki sellest, et kas see meeskond ütleb, et siin Hiiumaal on väga lahe aasta otsa seda tööd teha, aga üksinda töötada kellelegi suurele näiteks meeskonnale või tiimile või firmale ja olla ainult selles kauges ühenduses. Iga jumala hommik on vaja siiski nagu koostööd teha. Aga mis puudutab neid interneti ühendusi, et te tõite väga hea näite, mis toodi mulle ka Saaremaal. Saaremaal üks koht on Orissaare, kus on kõik need kiired interneti ühendused ka, see on kaabel ja fiiberoptiline, kõik need asjad on olemas, see on Orissaare. Aga näiteks ka Kuressaares on üks niisugune eramute rajoon, kus ei ole veel väga ammu seda tehtud. Ja tegelikult ju selle aasta septembris lõpeb hange viimase miili rajamiseks, just nimelt selle kaabli rajamiseks, selle statsionaarse ühenduse rajamiseks ka Eestisse, ka nendesse kohtadesse, kus seda ühendust siiamaani ei ole tehtud, kuna seal on turu tõrge, ei suudeta maksta ja edasi. Ja siis paari aasta jooksul riik investeerib ja äraettevõtjad inimesed see ka investeerima, aga üles müri nii suureks, et üks panelist saabub, ma tean, et ja, aga ta ei tule meie paneeli, nii et ärme laseme ennast segada. Ei lase, okei. Okay. Nii et internet on selline asi, ta on tõesti ühendus ja kommunikatsiooni vahend. Ja kui me siin räägitakse tänapäeva moodsast põlvkonnast, need, kes on sündinud 21. sajandi üleminekul või seal alguses, et see Y-põlvkond, et nende elu käib ju kõik internetis. Aga mida me näeme? Me näeme seda, et mingil hetkel sellest jääb ikkagi väheks see inimeste vahelised kontaktid. Kõik need igasugused ettevõtmised, millest alustasid ooperipäevad, on tekinud sellest, et on inimeste vahelised kontaktid ühes ruumis meetri kaugusel juttu rääkides ühe laua taga üksteist veendes ja vaieldes. No mul on nüüd hea meel tõdeda küll, et see meie paneel läheb täpselt nagu seda nagu koolusuunda, kus ma nagu oma mõttes, ma olin heade panelistidega niimoodi nagu alati lähebki ja ma siis kohe Urve jutub edasi siit küsin nagu Aivari käest, et sinu oled ju ka tegelikult Hiiumaal kutsunud ellu ühe sündmuse, mis see ei ole küll väga internetiga seotud, aga nagu Urve ütles ka, et olulised on inimeste vahelised kontaktid ja kui ka kõige raskematel tegelikult praami ühenduse suvedel siin tulid inimesed busside kaupa mandrilt vaatama mamma lugusid, siis sul nagu see sarnase inimeste kokkutoomise ja selle võrgustiku tekitamise kogemus on olemas. Ja nüüd minu küsimus ongi sinule, et kuna siis on see, et ma ei tea, kas meie esimese asja on nüüd sinu ja siis Taaviga lähme Silicon Valley'se Tim Cooki juurde ja ütleme, et see Apple'i lendav talrik tuleks Hiiumaal kuskile tuua, kui ta siia ära mahub. Kui lähme mõne Eesti IT-ettevõtja juurde ja ütleme, et vähemalt ühel suvekuul võiks tegelikult tema meeskond siin kõik Hiiumaal olla ja leitakse siin ruumid ja muud aristu ja võib-olla siin ka selle kauni looduse taustandil, et tekib mingisugune sünergia ja võib-olla nad tahavad siis järgmisel suvel juba siin olla 2 kuud ja võib-olla 5 aasta pärast tegelikult enam-vähem nagu aastaringi, sest nagu ütles üks jällegi ülemiste keskuses tegutsev ettevõtja, et tegelikult on Hiiumaa ju 20 minutit ainult sealt ülemiste linnakust, et mis küsimus on siis, et mis mõtted sulle selle jutu peale tekkisid, et kuidas neid inimesi, kes siin juba nagunii käivad ja ka IT-alal nagu tegevad on, et siia nagu siduda ja seda sünergiat luua ja selle läbi sellist ka töökohti saaks siia. Ma nüüd veeretaks seda mõtet niimoodi, et Urve ütles, et inimesed tahavad ühes ruumis koos istuda. Ma olen seda ise ka tunnud, et kui ma olen siin üksi omi asju ajanud, siis kõige rohkem, millest ma puudust tunnen, on kellestki, kellega ma saan asju arutada. Aga
et see kõik on õige, aga tegelikult veel seda teemat, meie teemat nagu laiali vedades, et siis võiks ju küsida nõnda, et kas töökohad, ka näiteks interneti töökohad toovad elukoha? Noh, üks hästi oluline küsimus, et kas nad toovad elukoha? Kas elukoht toob pere? Kas elukoht ja töökoht loob pere? Noh, üsna loogiline on, et ta seda teeb. Ja sealt edasi mõeldes on siis juba, läheme sinna tarbimise poole peale, igas mõttes nii ostukorvi mõttes kui ka kultuuritarbimise kontekstis kui ka tegelikult selle teadmiste jagamise kontekstis. Ehk et me räägime ühe tegelikult sellise pika keti võib-olla ühest lülist praegu. Aga kui nüüd analüüsida seda niisugust massiliikumist ja Hiiumaad, et siis Hiiumaa mulle ikkagi tundub, on pigem vastuvõtlik sellistele väiksematele kooslustele, mis siis tähendab seda, et bussid küll sõidavad edasi tagasi, aga nad sõidavad ka üsna kähku tagasi. Ehk et, ja mis on tegelikult okei ja täiesti loomulik. Et kui me mõtleme nagu nendele inimestele, kes tuleks kas või kolmapäeval ja lahkuks näiteks esmaspäeval või pühapäeval, et siis nemad jäävad ikka sellisteks, noh, ütleme siis mitte kümnete sadade kaupa inimesteks, vaid nad jäävad nagu nendeks, kes nad on. Et ehk et sellist Hiiumaa arengus tuleks tõenäoliselt keskenduda ka sellistele küllaltki nagu individuaalsetele aspektidele. Et sellist nagu suuri masse me vist ei suuda vähemalt esialgu ära manageerida. Et isegi see 100 riigi töökohta nii ilusasti kui ka tuleb, täpselt samad küsimused. Kas need riigi 100 töökohta toovad meile päriselt inimesi? Kas nad kinnistavad siia inimesi? Kas nad nagu jäävad siia ka nädala vahetuseks, siis kui reedel tööpäev lõpeb ja nii edasi. Need on nagu hästi olulised küsimused, et sellise kogukonna jätkusuutlikkuse ja kestlikkuse ja kvaliteedi kontekstis on kindlasti kõige olulisem see, et oleks erineva profiiliga inimesi, kes leiaks nii oma töökoha kui ka tegelikult elukoha ja tegelikult selle elu sisu ja ka oma sellise nagu väljenduse siin koha peal. Urve tahtis vastu vajada. Ma ei taha vastu vajada, vaid lihtsalt see sama, et kas inimesed leiavad siin oma mingisuguse sidu oma või püsivama rolli, siis ma toon sellise näite, et Saaremaal on nähtav trend, ja see ei ole mitte üks või kaks, vaid need on juba rohkem sellised peresid, kes on kas 50 lähenemas, lapsed on suureks kasvatatud, üle 50 olivad Saaremaal. Nad ei ole üldse saarlased, need ei ole juuri seal, aga nende sümpaatia kuulubad sellele merekeskel asuvale saarele. Enamasti nad muretsevad nende kinnisvara, need on selline töö, mis võimaldab teha ka nii-öelda kauptööd või käia siis seda mandri ja saarevahet. Ja ma ei saa teha suuri üldistusi sadades, aga ma näen kasvavat huvi elu vastu saartel ja isiklikult ma ütlen selle kohta alati, et mida rohkem inimesi läheb linnadesse, aastaks 2050 väidetavalt on 70% maakera elanikkonnast suurtes linnades, miljoni linnades, seda suuremaks privileegiks muutuvad sellised kohad, nagu on Saaremaa ja Hiiumaa ja saared mere taga, puhas loodus, oma ette teatud distantseerumise võimalus maailma kärast. Jah, aga kusagil muidugi on ka internet ja väike võrgustumise võimalus, et ilma selleta ei saa. Nii et see protsess süveneb, mis sa ütlesid. Et isegi võib-olla ei maksa praegu muretseda, kas need on siin piisavalt tegemist. No võt jällegi, kui nüüd järgmiseks siia laua taha tulevad inimesed arutama, et kas vaja oleks Hiiumaal silda või piisat, siis noh, kui ma tohin oma arvamuse ka öelda, et siis natuke see Hiiumaa väärtus küll veel täiendavalt väärtust, kui ongi see võrdlusetk, et sa oled Tallinnas või kuskil isegi võibolla kaugemal ja siis tuled siia kadakate vahele ja nagu üks kohalik siin mulle ütles,
et nad tulevad need inimesed siia ja siis esimesed 48 tundi ei ole üldse võimalik nendega rääkida, et nad on täitsa nagu vasikad oleks lastud tegelikult lahti kuskilt. Aga see arvamusfestivali formaat on alati olnud natukene see paneeli keskne, aga mulle õudselt meeldib kogu vahelõik, et tuleb publikust. Ja ma nüüd publikus näen tegelikult ühte inimest, kes on ka nagu isegi seadus on pani talle nagu kohustus, et ta peaks vastutama nagu maakonna tasakaalustatud arengu eest ja 5 aastat ta toimetas. Ja kui sa Riho nüüd seda juttu natuke kuulasid siin ja siis praktikuna, et kuidas nende töökohtade loomine siin Hiiumaal välja nägi ja välja näeb ja kui raske tegevus see on, võib-olla sa ütled mõne sõna. Ma saan aru, et see võiks nüüd natukene siis interneti, aga töökohtadega ongi niimoodi, et ilmselt see lairiba olemasolu neid töökohti juurde toob. Toon siia ühe väikse näite ka kõrval, et kui kunagi üks Kanada firma käis Hiiumaal otsimas endale kohta serveri fargi jaoks, siis see Kanada firma palkas endale Eestist 20 inseneri, kes projekteerisid neid serveri parke ja see firma juht sai siit Hiiumaalt ka jälgida iga 20 inseneri töölauda, mida need täpselt parasjagu seal oma töölaua taga teevad. Et seda sorti töökohti kindlasti see tekitakse ja juurde ja teine oli see, mida juba märgiti ka, et täna tänu headele kommunikatsiooni võimalustele ka paljude inimeste nädalavahetus võib minna oluliselt pikemaks. Ja see ei sega siis ka mingite päevade jooksul nädalast neid omavahel suhtemast, nagu Urve välja tõi, mis on ka siiskit nagu üli oluline. Aga kui me nagu Hiiumaad nüüd vaatame, no ma ei tea, siin rahvastiku muutused, rende ja Ester mainis siin, et eakat inimesteni ei jõua need teavitused, et võiks nagu lairiba liitumise avalduse ära kirjutada, siis Hiiumaa selline areng viimased 10 aastat on olnud niimoodi, et meil kooliealiste laste arv on vähenenud 2,5 korda ja 65 plus inimeste arv kasvanud 2 korda. Mis tähendab seda, et ma näen, et tulevikus hakkab juurde sotsiaalvaldkonnas ja ega see trend, mida Urve ütles Saarema kohta, on Hiiumaal ka täiesti olemas. Me näeme täpselt, et tulevad 50 plus, 65 plus me räägigi, tulevad inimesed tagasi ja mis tähendab ka seda, et me peaksime vaatama ka otsa nendele avalikele teenustele, mis just seda võib-olla vanuserühma kõige rohkem toetab. See eeldab ka seda, et meil peaksid kätte saadavad ja siin me jõuame jälle selle interneti juurde. Täna on, me räägime juba e-konsultatsioonidest, telemeditsiinist, kõigest sellest, mis on, ma arvan, et lähitulevikus kvaliteetse tervishoiu teenuse osutamisel ka mööda pääsmatud. Nii et lairiba me igal juhul vajame ja töökohtade juurde tekkimise eelduseks see igal juhul on. Aitäh! Ja nüüd tulebki, miks me oleme siia tulnud. Urve räägib nüüd loo, kuidas töökohad tegelikult tekivad. Sulgudes Saaremaal, Hiiumaal see muidugi ei kehti. Aga ole hea, Urve, ja siis... Hästi lühike lugu, et loomulikult on head ühendused eelduseks, et ettevõtja saab ettevõtte rajada ja töökohti luua ja hakata midagi tootma või teenuseid pakkuma. See on, nagu siin öeldi, see on inimõigus õige pea ka fikseeritud. Aga mul meenub ikkagi, ma rõhutan jälle seda, et kui tähtsad on inimeste vahelised kontaktid, et kuidas tekis selline ettevõtte nagu Baltic Workboats, ehk siis töölaevade tootja Saaremaal. 2 meest purjetasid, üks oli mandrimees, teine oli Saarema mees. Ja nagu ikka purje vaadi peal, mere peal on palju aega, õhku palju, päikest palju, mõtted hakkavad liikuma. Ühel oli kinnistu Saaremaal, teisel oli vaja, oli idee, et peaks hakkama vaate tootma.
Ja niimoodi seal paadi peal otsustatigi, et ei viida seda tehast mitte kuskile mujale mere äärde, kuigi Eestis on rannapiiri, ma ei tea, üle 3000 kilometri, vaid see toodi Saaremaale. Ja see on Balti töölaevad ja nüüd on selline ettevõte olemas. Ja ärme selle suures interneti tuhinas unustame lihtsaid inimlike kontakte. Ma tean, et minu põlvkond need ei unusta, aga võib-olla noored seal vahel tasub nendel seda meenutada. Aga mina ei ole muidugi moraalilugeja, et... Kui ma võin, siis ma siiski tahaks mitte isegi vastu vaielda, vaid et selle sama laevatehas, et kui ma rääkisin kvalifitseeritud töökohtadest, siis laevatehases ei tööta ainult keevitajad. Laevatehases töötavad insenerid, laevatehases töötavad disainerid, joonestajad, elektrisüsteemid, asjatundjad. Interjööri, kes konstrueerivad, ehitavad ja nii edasi ja nii edasi. Ja seal paraku on see internet ikka väga oluline sellepärast, et nad ilmselt ei saa olla kõik seal koha peal, mis tähendab seda, et kas seal teie kõikide head asjade juures tuleb teil natuke tööd tellida väljast poolt. Ja nüüd, noh, ühesõnaga lihtsalt väike remark, mis puudutab seda interneti, et tänapäeva maailmas ikka on ikkagi isegi, kui mõelda, et noh, põllumees just kui saaks ilma internetit hakkama, siis tuhkagi ta saab, sest tal on vaja ju ka tegelikult, ma ei tea, kes osaleb börsil, kes on suhtes oma tarnijatega või hulgiladudega, et nii see elu meil lihtsalt läinud on. Ja mulle meeldis see repliik, sellepärast, et ma ei öelnud, et ilma internetita läbi saab ka sellest tehast. Et suure pärane, et ja diskussioon modereerib ennast ise ja ma juhin tähelepanu tegelikult nüüd kõigile, et mis juhtus praegu, et Urve rääkis loo ja Aivar nõustus temaga, et see on ajalus esimene kord, kus Arne Iidlal leidsid ühise keele. Aga meiega on liitunud nüüd härra, kes oli ka eelmise diskussiooni laua taga ja tore on, kui tuleb inimesi juurde ja nüüd kuulame teie mõtte. Tegelikult Elmo Servo, see töötab, väga hea. Ja Urve ja minu seisukoha on 180 graad. Sellepärast, et ma mõtlesin, et Hiiumaa on osa Eestimaad. Eestimaa on number üks Euroopas, üks parimaid maailmas. Ja me nõuame, et meie õh peab olema puhas, meil vesi peab olema puhas, meil on elektrit. Ja siit me räägime kaablist. Internet on inimõigus. Nokia on meist põhjapool natukene. Ta on Genuas 100% G5 on töötamas. See saab siia ka tulema. Meil on ainult öelda valavanemale, et saagu olla. Seda on meil vaja teha. See jutt, mis siin oli kaablist, et ma ei usknud seda. Ma asukasin seda nädalat Stockholmist. Meil on siin väga hea ühendus. Olin Tallinnas kiire hea ühendus. Olen Hiiumaal, meil on ka väga hea ühendus, aga see käib üle masti. Aga G5 on tulemas ja ma võib-olla olen valetan nüüd. Aga minu meelest Eesti Energial on üks mõtte, idee, mis on juba kasutamised, mis on sammud ees G5. Ja Eesti Energia paneb meie pliidikäim omikuti, nii et saame interneti ka nende kaudu. Jaa, see G5 mainimine oli väga õige ja sellepärast 2020. aastaks Euroopa tahab üle minna sellel G5-le ja see on tõe. Eesti 2019 vist on, teevad juba algatusi. Jah, et see võidujooks praegu käib tõesti, et see on muidugi täielik uuendus, nii et... Aga jah, selles mõttes oli see G5 nimetamine nüüd küll nagu õige asi, et jällegi igal, ka nagu öeldakse päikesel öeldakse olevat varjukülg, et on muidugi jällegi tekinud hästi tugevad kodanikuliikumised, kes kõik ütlevad, et see on nagu piltikult öeldes kuradist ja meid kõiki kiiritatakse ära ja sinna juurde kuuluv. Ehk siis kui Hiiumaal siin me oleme näinud tegelikult tugevad kodanikuliikumisi, kes ühte ja teist projekti juba ka siin riigikohtu tasandil on suutnud peatada lähtudes sellest, et me tahame kõik paremat keskkonda ja kõik toimub muidugi inimeste hüvanguks, siis küll sellega ja ka selle üleüldise interneti ja G5-ega kerkivad meil võib-olla sellised probleemid, mida me täna ei tajugi.
aga ma küsin nüüd tegelikult Esteri käest ka, et kui siin Riho nimetas, et ka siin Hiiumaal see inimeste keskmine iga nagu kasvab ja pigem on ikkagi inimesed, kes on juba oma elukogemused nagu saanud nende arv siis elanike hulgas järjest suureneb ja kui me räägime töökohtadest, et kuidas sinul näiteks seda tundub, et kas Hiiumaa peaks pigem ja olema siis töötavate inimeste saar või pigem siis see saar, kus inimesed käivadki nagu puhkamas ja siis kui neil on ka juba võib-olla elutööst enamik tehtud, et võtavad natukene rahulikumalt ja kas nad naudivad siis interneti oma inseneritöö tegemisel, mida siin Aivar viitas või pigem suhtlevadki tegelikult oma jaalistega ja ka noorema põlvega üle maailma. Ehk siis mis rolle sa siin näed nendes kogukondades just selle vanuselise tasakaalu ja siis need teenused on ka kindlasti nagu erinevad natukene, mida ütleme 30-aastane ja 60-aastane vajavad. Küsimus on muidugi väga tõsine selles mõttes, et ei saa olla kogukonda, kus on ainult heakad ja ei saa olla kogukonda, kus on ainult tööjõulised ja heakad üldse ei ole. Et Hiiumaa on ikkagi niisugune koht, kus ikkagi veel perekesksust on kuigi palju olemas ja paljudes peredes elavadki eakad inimesed koos oma järeltulijatega, mis on muidugi väga hea, aga selge on see, et järjest rohkem see asi kipub ikka sinna poole, et pered tahavad ja eriti noored pered tahavad eakate juurest, vanemate juurest, oma vanemate juurest, isegi mitte pole eakate juurest ära minna ja elada oma elu. See on nüüd asja üks külg. Teine asi on see, et me võime ju, jah, mulle ei meeldi ennustused ja ega mulle ei meeldi ka need eelarvamused selles mõttes, et kui analüüse ikkagi pole tehtud, no mida sa ikka ette nii väga arvad, eks ole. Et siin on väga raske midagi öelda. Küll aga selle Riho teemale edasi tahan mõelda seda, et mis on külamajadele ja külaseltsidele väga oluline. Loomulikult vajame me kõik välja õpet selles mõttes, et me oskaksime rohkem toetada just nimelt oma piirkonda ja oma kogukonda. Ja oskaksime, tähendab, aidata neid eakaid, kes endaga enam toime ei tule. See ei ole nii lihtne, et ma nüüd võtan kätte ja ütlen, jah, võt nüüd külaselts võtab endale mingisuguse teenuse, võtab pakkuda sellise teenuse, et hooldab oma küla hooldatavaid. Me peame siiski siin tundma päris mitut asja. Inimese psühholoogiat peame tundma kindlasti, peame omama, tähendab, nagu kogemust, kuidas üldse eakatega käituda. Peame olema usaldusväärsed ja peame kindlasti oskama ka meditsiiniliselt abivalmis olla. Ja kõik see nõuaks koolitust. Minu küsimus oleks see, nüüd, kus meil tõepoolest on eakaid ikka Hiiumaal väga palju, et kuidas vald võib-olla siis võtaks kätte ja võtaks külad õpetada, just nimelt sellepärast, et ega kodukant me võime küll külaelu vedada ja tahamegi igati vedada ja aidata, aga meil ei ole selleks lihtsalt raha. Ja ma ei ole näinud ka ühtegi sellist projektivõimalust, ei kohalik oma algasse programmis ega ka KÜSKis, kust võiks küsida seda raha, mille najal me saaksime anda õpetust külamajade juhtidele ja külamajades tegutsevatele inimestele just selles osas, et tulla toime sotsiaalse hooldusega. Tänase päeval veel üks võib-olla hea uudis, et meil teoks sai see projekt, tähendab kodukanti riigihanke. Ja kodukant võitis selle riigihanke ja see tähendab seda, et Hiiumaa on üks neist, Saaremaa on teine, kus siis nüüd me hakkame nagu pöörduma seda teedpidi, et kaasata võimalikult palju vabatahtlike, kes on huvitatud eakate hooldusest. Ja seda ka õpetatakse. See on alla kirjutatud Sotsiaalministeeriumis. Sellega on korras. Nii, aga just see, et kes võtab meid harida, sest selle projekti raames me saame ainult teha kindlaks nende inimeste hulga, kes on üldse huvitatud eakate hooldamisest. Aga see on nagu katseeksituse meetod, me viime inimesi nagu kokku selliseid külamajade inimesi ja vastutulelik inimesi ja vabatahtlike, et nad käivad ja proovivad seda sotsiaalhoolduse tööd erinevates kohtades, küll sotsiaalmajades siis ja küll ka siis hooldekodudes, et saada just teada, kas nad tulevad sellega toime, kas nad tahavad seda õppida, aga kui me tahame seda õppida, siis minu küsimus on kus, mis rahadega, kuidas see käima peaks. Me tõesti oleme sellest huvitavad, et üle võtta mõningad teenused, aga
andke siis kõigepealt meile koolitus. Ja üks koolitus võimalus on Kuressaare ametikoolis. Ei muidugi, jah, seda küll, jah, aga koolitusi saab organiseerida, sellepärast, et te nimetate küll sotsiaaltööd, aga see on niivõrd mitmetahuline. On koduhooldus, päevahoid, üldhoolekanne, erihoolekanne, et need on kõik väga spetsiifilised, aga ilmselt sotsiaalamet, seal keegi tark inimene oskab teile kohe nõu anda, et kas on võimalik erikoolitusi teha. Aivar, kas sa oskad Estrile vastata, kuidas Hiiumaa vald siis koolitab kõiki hiidlasi, nii et nad oskaksid Excelit ja interneti ja ka YouTube'ist vaadata videosid? Algoritme ka. YouTube'ist videote vaatamist võin isegi õpetada teile, aga sotsiaaltööd kahjuks mitte. Ja ei oska ka soovitada, kuhu te peaksite pöörduma peale selle, et tõenäoliselt valla sotsiaalosakonda. Nii palju ma selles ma olen veendunud ja seda ka igapäev kogen, et valla sotsiaaltöötajad on väga tublid, teevad väga head tööd. Ma olen üsna kindel selles, et nad teavad oma kontingenti, tunnevad neid nime, nägu ja vajaduspõhiselt ja suudavad nende esmavajadused tegelikult rahuldada selles piires, mis riik on neile, riik on omavalitsusele, omavalitsus omakorda neile ülesandeks pannud. Ma küll päris ei olnud selleks ettevalmistanud, et me hakkaksin vastastiku küsimusi küsima ja vastuseid välja pommima, aga olgu see peale. Aga võib-olla nüüd nagu sellises jällegi natuke laiemas kontekstis, et meie diskussiooni kese on see, et internet ja töökohad. Et nüüd, kui me selle inimese elutsükli jagame nagu kolme suurde ossa, et üks on siis, nii nagu meil omal ajal koolis üks õpetaja armastas öelda, et tema elu võib laias laastus jagada kolme perioodi. Lapsepõlv ja noorusaeg, töömehe aastad ja vanaduspõlv. Et nüüd me sellest vanaduspõlvest siin rääkisime, et selleks, et Hiiumaa kogukond ja ka see väike ühiskond, mis meil siin on, koos püsiks, et meil on vaja tegeleda kõigi nende asjadega. Et me praegu oleme rääkinud internetist ja töökohtadest. Aga me peame rääkima kindlasti, kui ma nüüd võtan positsiooni, siis vallapoolse positsiooni, et vald peab tegelema, tal on kohustus tegeleda nii siis sotsiaalhoolekande poolega, igas kontekstis, kas siis eakamate inimestega või vajaduspõhiselt, ja ta peab tegelema ka selle noorema poolega, ehk et andma ka, ütleme, ma ei tea, maast madalas seda elukvaliteeti ja toetama huvi tegevusi nii vaimses kui füüsilises plaanis ja nii edasi ja nii edasi. Et see on tegelikult see lai palett, milles me peame tegutsema, et küsimus ei ole mitte ainult töökohtades ja küsimus ei ole mitte ainult eakates. Et me ju ei taha, et me tahame, et eakatel oleks inimväärne vanaduspõli tagatud, ükskõik millisel viisil, kas kodus või hooldekodutasandil näiteks. Aga me tegelikult ju tahame, et meie ühiskond toimiks ja ta koosneb nagu rohkematest komponentidest kui need üksikud. Et selles mõttes nendele üksikutele komponentidele minu mõelest keskenduda oleks võib-olla isegi natuke ebaõiglane terviku seisukohast. Jumal õige ja see oli ka, see mulle meeldis see sõna ühend hästi, mis sa ütlesid, et see omavalitsuse positsioon, et ega omavalitsus on muidugi kindlalt, ongi selles olukorras, et tal tuleb nagu vaadata kogu seda spektrit, aga muidugi üks vana tõde, ma ei mäleta küll, kes seda nüüd ka ütles, aga on see, et noh, kui üks töökohad on ikkagi üks suhteliselt suur probleem, et kui töökohad on inimestel olemas, siis paljud probleemid lahendavad ennast ise tegelikult läbi selle, aga meil oli siit publikus jaast nagu soov öelda repliiki ja ma väga seda küll toetaks seda mõtet, et me ainult istuksin ise. Aitäh, ma tahan veel tõeda seda, et sotsiaaltöö ei ole enam noorte seas pop. Ma tean seda sellepärast, et ma olen Pärnust, kuigi suveheidlane. Pärnu kolledžis lõpetati tänavu sotsiaaltöö vastuvõtt, kuna juba möödunud aastal oli ainult 6 soovijat.
aga Pärnu kolledž on kõige parem koht, kus sotsiaaltööd õppida, sest seal õpitakse ka väga palju praktilist külge. Ja populaarne on sessioon õppena, kus juures õpivad need inimesed, kes juba töötavad. Ja öeldakse, need õppejõud ütlevad, et need on väga tublid inimesed, nii et on küll koht, kus õppida. Saadki õppima need, kes juba seda tööd teevad. Pärnu kolledž. No suurepärane ja palun, väga järjest laieneb. Ütle nimi. Ja Oliver, ma olen siin päris mitu asja kuidagi kokku sattunud. Et esiteks ma olen ka IT-ettevõtja, kes Kolgakülas toimetab. Me kõik IT-ettevõtjad üksteist ei tunne. Teiseks ma tahtsin seda öelda, et Saarema ja Hiiuma vahel, olles Saaremal käinud, aga mitte elanud, on üks suur vahe ja see on see, et kui Hiiumaale inimesed saabuvad ka need suvehiidlased, siis nad kaovad kõik nagu vits vette. Et neid ei ole pärast mitte kusagil näha, no võibolla siin arvamusfestivalil on. Saarlasi nagu on näha, et toimetavad seal ja ümberkaudsed, aga siin ei taha keegi mitte kellegiga suhelda. Ja tänu sellele on võibolla tekkinud nii seal Kõpu poole peal, kui ka veel niimoodi sügavamal metsas, kui kusagile saab minna. Nagu seltskond inimesi, kes väga vajavad seda rahu nii-öelda oma töö jaoks. Ja IT-ettevõtjana ma näen seda sama asja ka nagu teistest ametitest, näiteks analüütikud. Ta tõesti väga ei taha teiste inimestega suhelda. Ta suhtleb nii palju, kui ta vaja on, et ta saab oma ülesanded asjad kätte, aga ta tegelikult tahab seda ja vajab seda aega selle jaoks, et mingit süvaanalüüsi teha. Ja see ei ole ainult analüütikud, neid rolle on nagu kümneid ja kümneid. Et üks võib-olla mõte siia on see, et Hiiuma võiks keskenduda nii avalikus sektoris kui ka erasektoris just nendele inimestele ja nendele rollidele ja turundada ennast neile või kommunikeerida ennast neile nii, et nad saaksid aru, et neil on see võimalus ja neil on see keskkond ja neil on need nii-öelda inimesed ja kolleegid siin võib-olla ka juba olemas. Aitäh! Ma tahaks rääkida ühe nalja, mille tegi mu üks soomlases sõber, kes ütles, et maailmast on arvestuslikult, ma ei tea, mitu sada miljonit introverti. Kutsume nad kõik Hiiumaale. Siin ei paista nad välja, neid ei kohusta mitte keegi kellegagi suhtlema ja nad saavad olla täpselt nii vait ja täpselt selle põõsa taga, kus nad tahavad olla. Nii et uus turismilis. Aga meil ongi juba Märt juba ka koputas tegelikult kellale. Ja ekstravertid kõik Saaremaa. On jäänud täpselt 30 sekundit meil ette antud aega ja ma tegelikult lõpsõna tahakski nüüd anda Taavile, et sa nüüd kuulasid seda juttu kõike ja sina kui IT-ettevõtja ütled, et kas sa nüüd said selle iva läbi, mille on sinu elu ütleme esmaspäevast siis parem ja sa lood Hiiumaal IT-ettevõtjana ja vähemalt 5 töökohta läheme 3 aasta jooksul, sest sa mõistsid, et tulevik siin tegutsemiseks on helge. No ega siin probleem ei ole mingis internetis. Probleem on selles, et inimesed tahavad siin elada. Mina elada, ega ma ei ole Hiiumaa kuidagi seotud. Ma tulin siia sellepärast, et siin on hea. Siin on internet, noh see on vajadus, see on nagu vesi ja elekter. Kui ma elektrite vette oleks, ma tõenäoliselt ei elaks. No võibolla mõned inimesed elaks, aga need oleks tõenäoliselt kuskil metsas. Et igasugused ju erinevaid võimalusi on, kuidas töötada, et selles mõttes, et päris paljud ettevõtted teevad nii-öelda välja sõita, kus minnakse meeskonnaga kuskil metsa sisse ja teakski võibolla 2 päeva, võibolla terve nädala tööd. On inimesi, kes tõesti peavad kord nädalas võibolla koosolekul käima ülendaja võivad täiesti üksinduses istuda ja oma tööd teha. Nagu näiteks mina, kui ma käin võibolla 2 korda kuus nii-öelda mandril, et saan ka oma töö tehtud, sellepärast, et ega see mind ei takista. Ma olen ise enda tööandja ja teen ise oma tööd nii, nagu ette näen. Ja muidugi inimene, kes peaks iga või minuti tagant saama mingit käskusi kuskilt ei saa seda siit teha. Aga veel tuua näide, et Pärnus on mis on ka väike koht, ei ole kui IT-ga kuidagi seotud, nagu, et on päris mitmel juba ettevõttel ongi harukontorid. Et inimesed, kes on kunagi Pärnust pärit ja teavad, et seal on tore elada, et on siin teinud omale harukontori, kuigi teed on võibolla Tallinnast. Et lõpuks, kui mass on suur, siis eks tegib ka võibolla mõni harukontori Hiiumaal, aga eks see näis. Kas ma võin ühe lausele? Ja ikka, aga et mitte väga pikk. Me alustasime küll ka 5 minutit hiljem, aga meil on tegelikult aeg ka läbi, aga palun Urve. Ma siiski ütlen, et selle kogu selle töökohtade loomise ja internetiühenduse seose kohta
tasub siiski öelda, et viimase 10 aasta jooksul on kõige enam majanduskasvu panustanud IT-tegevusala. Kõik IT-tegevusala. Ei ole tähtis, kus nad tegutsevad või mis nad teevad. Samas kõige suuremat lisandväärtust on tootnud joogi tootmine. Et kui te tahate töökohti luua, siis need kaks on sellised esimesed valdkonnad. Pesi on meil, jah. Ja ma ütlen ka seda, et ükskõik, kuidas me siin teoretiseerime, vaat kui on inimesed, kes ütlevad, et tal on vaja seda paganama internetti, et ta tahab siia tuua niisuguse meeskonna, uskuge mind, Hiiumaa vald teeb selle ja või riik toetab ja see seltskond, meeskond tekib siia, nii et tegelikult inimeste tahtmisest hakkab kõik peale. Et... Suur tänu ja see oli nüüd küll see lause, mis sobib siia lõppu väga hästi, et kõik tegelikult algab peale inimeste tahtmisest. Ja ma väga tänan kõiki paneliste ja tänan kõiki need inimesi, kes siin seda telki ümbritsesid ja kas siis kuulasid või rääksid omavahel juttu või kudusid või tegid mingid muid tegevusi. Ja Aivar siis saab lõpetuseks lubada, et internet on eilsest, tänasest ja homsest kõigil olemas. Suur tänu teile!